TMTV channel or torfóttun aijja 20 tarík Jun 2024, bicibbaror hóbor loi onorár muúntu házir óilam. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Mondu townor Miu U Yekkuya de Lada Yekkuya mazé Jun macór 19 tarík goto hailla buidbare Mog bagiye dhoóñr dhoóñr hátiyaror gula ókkol maijjé dé iín foriyóre Ruáingga musolman dui zon cóhid óiye, 10-12 zon foijjonto zohóm óiye. Házar házar Ruáingga musolman ókkol fara eri diyóre ehón townor uzu aiyóre góler gái. Mog bagiye townor mazé yó militari loi lorai salaibó dé hétolla buliyóre Ruáingga musolman ókkol townot asé dé iín beca beci nuksan óibo dé iínor babote sára duniyar Ruáinggar lidar ókkole beca beci sinta gorér. Mog bagiye Mondu townor mazé lorai salailé pablik ókkol nuksan óibo dé hétolla buliyóre Jun macór 16 tarík las Mondu townot asé dé pablik ókkol beggúlun townottú neeli zaibolla buliyóre húciyari diye, en hoiyóre Mog bagir torfóttun elan goijjé. Héndilla húciyari diyóre Mondu townot bad baki accíl dé Hindu adde Mog ókkol beggúlun Mondu townottú neeli giyói. Musolman asé dé híinoré ARSA adde militariye neilto nodedde, en hoiyóre Mog bagir torfóttun elzam lagaiyóre boyan goijjé. Mondu townor mazé ehón Mog bagi adde militarir dormiyanot lorai soledde thaimor mazé musolman ókkoloré lorair dhál hísafe estemal goríbolla buliyóre militari adde ARSAye zaito nodedde, en hoiyóre Mog bagir torfóttun boyan goijjé. Thaim ibár mazé Mondu town loi 2 mail foijjonto dure asé dé Haindafarar Nakakar 5 lombor militarir gáñthir yó Mog bagiye mozbutor sáte lorai salar. Héndilla Nakaka 5 lombor gáñthi loiyóre doin dhákottu asé dé Yoncongor musolman farar militarir gáñthir yó Mog bagiye mozbutor sáte lorai salar, en hoiyóre Mog bagir torfóttun elan goijjé. Gáñthi híinoré Jun macór 18 tarík lóti cúru gorí lorai saladde thaimor mazé goto hailla yó beca beci eleka híinor mazé lorai soillé. Thaim ibár mazé Bormar militariye nafdoijjar mazé helikoptar uçálama gorí fare dé héndilla dhoóñr zaáñs ekkán ainné. Lorair helikoptar uçálama gorí fare dé zaáñs yían ki Mog bagiré lorai salaibólla ainné dé, yáto militari ókkoloré basai loi zaibólla ainné dé, iínor babote Bormar lorair babote tojruba kar asé dé hásti ókkole dhoilla bodhoilla antas gorér. Héndilla Mondur uttor saide town loi bazai asé dé Ponza Lobbazar farat bad baki asé dé manúic ókkolo farattú neeli zaibólla buliyóre Mog bagiye bola zuri neelai dibolla héndilla kucíc gorér. Jun macór 18 taríkor mazé fara híinor murubbi ókkoloré Mog bagiye dhaikké, dhahaiyóre Mondu townor mazé lorai salaibó dé thaimor mazé pablik ókkol nuksan óibo dé hétolla buliyóre pablik ókkol híinoré tará ór farar mazé zaiyóre sára loibolla buliyóre Mog bagir torfóttun héndilla húciyari diye, en hoiyóre mitin ibár mazé házir óilde Ruáingga musolman uggúaye boyan goijjé. Yar mas 2 mac age lóti fara híinottún Mog bagiye Ruáingga musolman 7000or uore farattú neelai diyé. Aij foijjonto Ruáingga musolman ókkol híinoré farar mazé góilto ejazot noder. Mog bagiye lorair bahana deháiyoré Ruáingga musolman ókkoloré farattú lari féliyóre tóssara goittó saádde, en hoiyóre Arkan estetor lorair babote tojruba kar asé dé Ruáinggar hásti uggúaye héndilla boyan gorér. Bangladecór Ruáingga rifujir kemfor mazé beca beci zoddonor zoriya háinda mañgiyoré Ruáingga musolman háñtzon moijjé, en hoiyóre UNHCR or torfóttun ekkán report neelaiyóre boyan goijjé. Ehóno kemfor mazé beca beci zodder, héndilla zoddonor zoriya háinda báñgiyoré górbari ókkol nuksan ónor zoriya beca beci manúic ókkoloré oinno zagar mazé lariyoré zaga diya foijjé, en hoiyóre UNHCR ottú report neelaiyé dé híyanor mazé boyan goijjé. Jun macór 19 tarík raitor 2 foijjonto baijjé dé thaimor mazé 10 lombor kemfor F9 bolokor mazé yó háinda báñgiyoré maiyafua uggúa morotfua uggúa moijjé. Ar héndilla 4 bosóijja gurafua uggúa moijjé, en hoiyóre UN or torfóttun héndilla elan goijjé. Haindá báñgi de thaimor mazé kesere apui asé de híine zoldittú zoldi zeddúr fare héddur meçi tuliyóre hítararé basaibólla kucíc goijjé de thaimor mazé meçi kuriyóre saiyé de héçe hítara mori giyói en hoiyóre UN or torfottún elan goijjé. Bormar decór bútore larái fosad ókkol hótom goríbar babute sára duniyaiye karwai gorí ham gorí zaibolla buliyóre UN or Human Rights Council or Commissioner Volker Turk e sára duniyare aros goijjé. UN or Human Rights Council or mazé Bormar mamlar babute mocuwara goijjé de thaimor mazé Volker Turk e tokorir goríyóre héndilla boyan goijjé. Ehón Bormar decór mazé larái fosador zoriya pablik ókkol beca beci nuksan ór. Bormar militari bumbari gorér, ar bola zuriyóre pablik ókkolóre militarir mazé golar. Bormar militarir hókumote héndilla insanor hókore mari gorér, zulum gorér. Ar Arkan state or mazé larái solér de thaimor mazé honó baza nai de Rohingya musolman ókkol beca beci zulum hár. Ehón Monduttúno Rohingya musolman ókkol neeli zaite hoiyé de inor babuteyó híbaye beca beci perecani zahér goijjé. Arkan state or eleka ókkol Mog bagiye larái salaiyóre kobza goijjé de héçe hókumotor pathor babute, kut adalotor pathor babute, decóre torki goríbar mamlar babute simengin suwe goríyóre ham gorér en hoiyóre Mog bagir torfottú hotá hoibar ejazot asé de Kaintuk Kaiye boyan goijjé. Hás goríyóre elomor babute Arkan School of Public Policy and Administration kanun ibá loiyóre elomore torki goríbar babute ham gorér en hoiyóre Kaintuk Kaiye boyan goijjé. Arkan state or mazé zeto dhoilla koum asé, koum ókkolor bútore komiti uggúa bañdiyóre, hás goríyóre musolman beci asé de elekar mazé musolmanor ócore muokkol diyóre, kuthor mazé musolmanor joc ókkol diyóre, fulicor mazé fulicor remu ókkolore zimma diyóre, hókumot banar en hoiyóre Mog bagir torfottú hotá hoibar ejazot asé de Kaintuk Kaiye midiyar press conference goijjé de thaimor mazé Jun macor 18 tarikor mazé héndilla elan goijjé. Mog bagiye ehón larái salaiyóre kobza goijjé de Paukto, Minbia, Miyau, Cauto, Puna Jueng, Ratidong, Mrebung, Rembre, Butidong, Chin state or Palawa, inor mazé hókumot bañdíbolla buliyóre ham gorér en hoiyóre boyan goijjé. Ehón Mog bagiye hókumot banaibolla buliyóre ham gorédde elekat Bormar militariye pelen loi helikoptar loi bumbari gorédde hétolla buliyóre sikuritir babuteyó mein ham ókkol gorá forer en hoiyóre Mog bagir torfottú hotá hoibar ejazot asé de Kaintuk Kaiye midiyar press conference goijjé de thaimor mazé héndilla boyan goijjé. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.